Umama weXhoba uthi ukushiya ubudlelwano buyingozi akuzange kubusindise ubomi bentombi yakhe kuba ibephiliswa obentshontsho. Intombi yakhe yabulawa ngokungenalusini ngaphambi kosuku lwamanina kwinyanga ephelileyo. Kutlisa botlhoko tota. Envisa ubuhlungu into yokubulawa komntwana wam ngolu hlobo eshiya abantwana abancinci ube ngumhlobo senyongweni kum ndingafuni nokohlukana naye. Le nkosikazi yabulawelwa phambi kwabantwana bayo ababini abancinane. Oneminyaka emithandathu kubo unike ubungqina kunontlalontle okukhokhelele kubanjweni kwalonqala intloko. Kubuhlungu kakhulu, andazi nokuba singathini ukuthuthuzela le nkosikazi kuba ayinyamezeleki le nto. Umtyholwa unqakulwe wavalelwa ngoLwesibini. Kulindeleke ukuba avele phambi komantyi kwiveki ezayo. Usapho lomfi luthi ufanele kukugwetywa ubomi ethothoza kwezimnyama izisele.